און האט געבעטן איבערגעבן אז נאך הבדלה און נאכדעם וואס מיר פאנאנדערטיילן די כוס של ברכה וואס דער רבי זאל געזונט זיין האט אראפגעשיקט, וועט דער רבי זיצן ביי זיך אין חדר און זאגן א שיחה וואס מען וועט הערן דא אין שול אויפן מייקראפאן. אזוי ווי מפני א סיבה רעדט מען נאך הבדלה, וואס דערפאר קען מען נוצן אויך אזוינע דרכים אויף איבערגעבן דאס וואס מען רעדט, אויך למקומות רחוקים, רחוקים בגשמיות, אבער זעלבסטפארשטענדליך קרובים ברוחניות, וואס ביי אידן איז דאס דער עיקר, ווארום ביי אים איז דאך דער עושים נשמה עיקר וגופם טפל, ווי דער אלטער רבי זאגט אין תניא, האט דאך דאס די מעלה וואס ווי געזאגט פריער אז דאס קען דערגרייכן אין מקום רחוק בגשמיות, וואס דורך דערויף ווערט א קשר און א פארבונדנקייט און א התאחדות צווישן די אלע וואס הערן דעם רעדן, ווארום מ'הערט דאך דעם זעלבן ענין. וואס קומט צו נאך א ענין עיקרי, אז וויבאלד אז דער קשר ווערט אויפגעטון דורך תורה, וואס אין תורה איז דאך א עיקר גדול ברכו בתורה תחילה, אז מ'איז ממשיך ברכו מלשון הברכה, די נותן התורה אין דער תורה, וואס דארט איז נישט שייכות קיין התחלקות, במילא פארבינדט עס אט די אלע הערער אז זיי ווערן פאראיינציגט אין אזא מין אופן, און מצד דערויף וואס זיי פאראיינציגט א ענין אין וועלכע ס'איז אינגאנצן ניטא דער גדר פון התחלקות. און ויהי רצון אז מיוסד אויף דעם אויף די מאמרי רבותינו נשיאינו זאל דאס זיין אזוי ביי יעדערן און ביי יעדערע בתוככי כלל ישראל, אז זיין א שנה טובה ומבורכת בטוב הנראה והנגלה למטה מעשרה טפחים, אין בני חיי ומזוני בכולם רוויחי כפשוטו. בני חיי ומזוני רוויחי ברוחניות שנשתלשלו מהם, און מען זאל גיין ווי יעקב הלך לדרכו מתוך שמחה וטוב לבב, און מען טוט עס אין אן אופן ווי מען נעמט עס פון שמחת תורה, וואס שמחה איז דאך פורץ כל הגדרים. למעלה ממדידה והגבלה, ביז וואנעט אז דאס אויכעט פורץ און מבטל די גדרים און די הגבלות פון גלות הפנימי, און די גדרים והגבלות פון גלות כפשוטו, אז מ'איז זוכה ובקרוב ממש ועינינו תחזינה בשובך לציון ברחמים בגאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו יבוא ויוליכנו קוממיות לארצינו במהרה בימינו ממש ויבנה בית המקדש במקומו ויקבץ נדחי ישראל און אז אהפוך אל כל העמים כולם שפה אחת לעבדו כולם שכם אחד ווארום והיתה להוי' המלוכה. כאן המקום אויכעט איידער בגשמיות גייט מען זיך פאנאנדער דערמאנען נאכאמאל בנוגע צו די שיעורים הידועים פון חומש תהלים ותניא, און אויכעט דערמאנען און מעורר זיין בנוגע צו די מבצעים אנהייבנדיג פון דעם מבצע אהבת ישראל. וואס אין דערויף איז דאך אויכעט אונטערשטראכן דער ענין האחדות ביז התאחדות אמיתית פון כל אחד מבני ישראל ניט קוקנדיק אויף זייער התחלקות אין אנדערע ענינים, ווי ער מבאר בארוכה אין תניא פרק לב. און דערנאך קומט עס אראפ בדרך אין מבצע חינוך און מבצע תורה און מבצע תפילין און מבצע מזוזה און מבצע צדקה, בית מלא ספרים יבנה וחכמיה, און דאס וואס איבערגעגעבן געווארן במיוחד צו נשי ובנות ישראל עקרת הבית של כל אחד ואחד, און עקרת הבית פון בית ישראל כולו, דער מבצע פון נרות שבת קודש ויום טוב, דער מבצע פון כשרות האכילה ושתיה, און דער מבצע פון טהרת המשפחה, און דאס וועט בקרוב ממש ברענגען דעם מבצע הכי גדול, וואס דאס וועט טון דער אייבישטער אליין, ואתם תלוקטו לאחד אחד. בית ישראל, ווי רשי טייטשט עס אפ אז דער אייבישטער נעמט יעדער אידן פארן האנט און פירט אים ארויס פון גלות ובקרוב ממש און ברענגט אים אין ארצינו הקדושה ארץ אשר עיני הוי' אלוקיך בה מראשית השנה ועד אחרית שנה ובשמחה ובטוב לבב קהל גדול יבואו הנה, און ווי ס'שטייט בנוגע צו די גאולה האחרונה וואס זי קומט בקרוב ממש אז קיין איין און איינציגער איד וועט ניט בלייבן אין גלות. און דער אייבערשטער וועט זיי אלעמען ארויסנעמען בחסד וברחמים ובטוב הנראה והנגלה ובקרוב ממש בעגלא דידן.